Dear Mr. Lonely. Lakay, sikat aglaba ita, adda meeting ije pagadalan ni Nelly, mapanak makimiting. No kayat mo mat, sikat mapan makimiting, tasyak taglaba. Ay, si kalatan ti makimiting, bakit? Amumat sa anak a makimit-meeting. Ang mga nudyak mo't la maawatan ti pagmimitingan mi. Sikalat na nga rodan taglaba. Saya atam taglaba Wen ka di... Ang mga numaladawak ang makasangpat, agluto kan tulatan, Di mo iyuray kanyak ti panagluto, ta ang mga numaladawak. Wen bakit? Di ka madanagan. Ne. Si kamanan ti aglablaba, pare. Napanan ni kumaray. At the meeting na iti pagadalan dag iti anak mi. Sus, sapay umay ka kumaawisan. Ha? Agparti iti baboy ni nanay saing. Ket kunana, adagasan ka. Isupay kumaket, diya itid na akar ni atangdan ti agpartay. Sayang agpaiso Nairanamot nga danapanan ni bakit. Panawa mong talablabaam, ta ituloy nanto no sumangpet. Ay sos, sigurado nga agar malait man tingiwat nan. Aging gatrabi Kat sabalin tumanen asilid ti pagturugan na. Ipalubos mong tumot nga main, akas tati aramiden na kan ka. Baybayak laeng tapnawan ti apa. Kastoylangan paray. Numalpas kang aglaba, sumarunukan to. Idardaras mulat tante aglaba. Agluto akpay paray. Marabyan to ni bakit kong agawid. Agunget to dayjay no awan masangputan na naluto. Ay, talaga abilibak mat kan ka pare. Kita ama. Tapno saan asubsubraan ni bakit mo. Isukat nga ibagbagada nga under di saya ka. Takas tati aramiden ni bakit mo. Bayam latan nga ibagada ti kayat da. Awan mat siguro ti dakas iti araramida. Jak lang amin kayat nga agapa kami kini bakit ko. Napanan ni nanang mo, Nelly. Sika mo tinagluto. Mapan ka no agpadalos iti kukuna, tatang. Ada ka no darayan na nga agpabunyag inton bigat. Kasta ka di. Sino nga tati agpabunyag? Anak sa kano ti am-am muna. Sino nga ta? Kasla na ibaga na abalo day jay ng am-am muna. Kasta ka di. O sige. Nakaluto kan, agidasar kan, tamabisina kaon. Nabanugak anapan nagarado. Ay, mabit day to yan, tatang. Oray, saan tayo nga rodan nga orayan ni nanang? Nukunayo ang mabisin kayon. Mangantay tulatan. Tatang, kitaan nyo day to impose ni nanang. Kasla nakadagdagat day ditong galmay sa ditikadwana. Takman? Unyag paiso. Kaslamat na bayagdan nga agam amo iti day taabalo. Tatang, da kayo ngay. Saan na kayo nga inimbitaran? Saan na kayo kading am-am mo, dayi abalo? Ama mo nak, ngam di nak makasarsarita, tas anak batarumrumwar. Kat ni nanang, kanayon na nga ro da makasasao. Apay akas lang close da. Bayam, damagak intong sumangpat ni nanang mo. Kaslamot na deket kayo launay iti day abalo. Kat, ugali na Ta isulakit nga rod ti kadkadwak no kas di mapanak makimiting. Siyempre, agis istorya kami. Una, ngam nalas sakitain. Anya nga iti ibagadag iti makakita iti impost mo. Ay naawan ti mading aramidan mi iti impose ko. Anya ngay kumati ibaga ti makakita. Ang mga no ibagada abay-bayaan ka, iti kayat mo nga aramidan. Ibagadan tumanen nga anderak. Ay na umapal la ang dagita amang ibagbagay ti kasna. Ala, gusto man lang. Maturog ta nga rodan. Ay naanak ko, panagkuna, kasaumon ti asawam. Adda nakaibaga kanyak nga da relasyon dakin ni Tunyo Abalaw. Ay, mangibabaing. Kinasarita kon ti asawak nanang. Nung kunanang awan ti madingar aramiden da. Ulbod ti asawam.
at daladawan nga insenda kanya. Siya kanaw ti mangipakitaken ka, tamaasyandaken ka nga ananderan ti asawam. Ita, lipliputan na kapay. Kita amday to aladawan. Agin inarakop ken agin inagagda. Ti awanan pa ina babae. Nakasingsing petaken ko na. Tungpalag amin akayat na. Ngimday talaan ti isubad na kanyak. Kalma ka kumalaang anak ko. Amangan numakaaramid ka iti pagbabawyam iti uti na. Ay, anya nga iti planong ita. Papanawa kung dito'y balay. Basta agtanang kalaang anak ko. Agpanunot ka iti nasayaan. Daytay saan mo apakaisagmakan. Agyamanak nanang. Ket didak pakadanagan. Jak agaramid iti may kaniwas. Mapan kakadimanin iti ayan ti lalakim. Nagsaritaan tanti may papan iti dayta. Di naktaktakan iti papanak. Alaam aminan akawas mo, tapumanaw kan. Sumurot kan iti lalakim. Total, awan mutla ang serbim nga asawa. Amo kon ti amin. Saan kan ang makapaglipak? Gaputaad na nakaala iti ladawan yu adwa. Sige, tangay amo mon ti amin. Ibaga kon tipod no. Nito nyo itan ti ayayatan. Awan maramida, taday takat nga rod ti marik na. Iso abay-bayan na kamin. Aklunam kuman ti amin. Saan kan apagan sadot nga asawa? Alaamun amin akawas mo, kat pumanaw kan. Itilaksid ti kinasingpet ko kan ka. Lipliputan nakgayam. Awanan ka itibain. Sige, pumanawak. Ngam alaak ti anak na. Ngamin, masiguradok ananamnam ay tibiyag ti anak na. No siyak ti sumurutan niya. Siyak ti ama. Isu asyakon ti makaamukin ko na. Kabalak apagadalan ti anak ko. Saan ama balin? Gaputa siyak ti ina. Isu asyak ti sumurutan na. Pues, ti anak mo ti damagam. No kayat na ti sumurot kan ka. Sorry, Nana. Nandito yak balay nga agyan. Sana ka sumurot kada kayo. Kasimot ni tatang. Awan agluto iti kanan na. Ngam anak, siyak ti inam. Isu arumbeng laang asyak ti sumurutam. Saan, Nanang? Diyak kayat? Umay kayon tulangan sa rungkaran iti kunkunayo apapanan nyo. Pasensya kayon. Sapay ko mata maawatan da. Nalawag mat siguro ti imbaga ti anak mo. Irubat mon amin agargarit mo kat pumanaw kan. Jakon kayat amakita ti panagrupropam. Itagay mo, pare. Maragsakan kami ang makakadwakan ka. Nukasto nga nagpaparti iti baboy. Tagay. Wan pare, tapi napanaw kon ti balangkantis nga asawak. Ti awanan bay na babae? Anya pa lang ti sapulan na kanyak? Pare. Anya matidamag mo maipapankan kwa na itidilnan nito nyo. Awan bibiyang kun kan kwa na. Ngam kunamat ni Nelly, asarungkaran na ti inana. Apaman nga bakasyon da ito'y. Isunto ti pagdamagak, no kumustan ti inana. Manumot na abulan, sipod pimanaw ti asawam. Awan kadimat planom ang mga asawa manay. No adda dumteng. Nasayat Hanggang no awan. Bayamon. Saan ako nagsapol? Ubing ka pa pare. Ano kayat mo? Adayam amokan ka. Ti katulong ni Nana Lydia. Aywan, napintas na jay. Balasang dayjay. Ngam, adamot tan edad na. Imbag dayjay ata nagagat. Kahit maasikaso na ka. Isungar mo mon. Ay, wala para. Didak man sugsuga na kasta. Hanggang bayan nyo. Panunutak pa'y nga umuna. Kumusta nga iti panang bisitam kininanang mo, anak ko? Diyak man amo, tatang. Ngam, apay akas jay. Kasla saan ang naragsak ni nanang ijay. Ngam maragsakan ang nakakita kanya. Inarakop na kiti na kayan irot. Idikwan, agsangit mo ton.
Idi damagak no da problema na. Awan ko na namot. Maragsakan ka nula ang tapinasyar ko. Iso ang makasangit. Kasta. Ket, aday jay asawa na. Awan mo, tatang. Ang mga nagbabawin ang simurot iti day lalaki. Jak mo, tatang. Kasla kasta iti panagawat ko. Ngam no damagak no kumusta mo ti trato kan kuana ni Uncle Tonyo. Mayat ka no, mat. Ala, santa na pagsaritaan ti inam. At daman gayam damagakan ka, anak. Anya ka di day tatang. Nukas pangarigan, ta mga sawak manen. Kayat mo ka di. Basta laki ti nasingpot ti asawaan nyo. Apay, anda ka din nabirukan nyo, tatang? Awan pay, damdamagak laeng. Mala, yung kagluton. At dakar ni ti baboy nga insangpet ko. Tangdan ko anak iparte. Kumusta kayon kininili, anak ko? Nasayat kami mat iti apo ko yun, nanang. Nakapasar kayo, mat. At daka di bagayo. Adda, anak ko. Imay ni Sandra ijebalay. Anya mat ti imbagaday dya balang kantis kada kayo. Agbababawi iti naramid na. Nauyong kano nito nyo. Agkabel no kasjay asaan ang makaluto. Wenno adda saan na ang maaramid at trabaho iti unag ti balay. Pagsasawan na kano. Gunana. Dayta ti ganabon na. Siyak idi. Pulos ajak kinabil. Ita. Nakabirok lakit nga rod iti mangkabil kan kuana. At dapay imbagana. Anya day tananang. Nukas pangarigan tag sublikan no. Awatom kadipay. Anya? Naibaga na day ta? Wan, anak ko. Anya ti desisyon mo. Kayat mo kadipay ti asawa mo. Talaga saan ka makaturog ah. Malaglagip ko timbaga ni nanang. Pagsubliak nga ta ni Sandra no kas pangarigan. Ti babae nga inay-ayat ko. Jak pulos kinabil. Ngam na iturod nak aliniputan. Ita, kayat na ti agsubli kanyak. Sino nga'y day tag-tuk-tuk-tuk arabrabi? Mabait lang. Marshal, pasensya ka. Sandra. Ngam awan sa bali a pagkamangan. Pimanawag tamangan numapatay nak nito nyo. Nabartak ngamin. Dara-dara ti rupam. Ala, umunag ka. Agyaman na. Apay. Anya ti basol mo ken kuana. Takas tati inaramid na ken ka. Liniputam ka di manen. Nagbabartakan na klang. Mararamid ko matamin at trabaho ito nagtibalay. Ngam kabilin naklataman. Oo na yan, Sandra. Jak pulos inaramid kan katikas ta idi. Ita, nagsaba ka iti lalaki amang kabil kan ka. Pakawanan na ko, Mamarsya. Dap-dapak ti babawik iti naramid ko. Daytoy siguron ti karmak iti naramid ko kan ka. Pangaasim ta pakawanan na. Dito'y ako mapay lang agyan. Diyakon kaya ti agsubli ti balay nito nyo. Ang mga numapatay na. Pangaasim. Awan sa bali apapanak. Ala, hindi ka maturugan. Maturog ka iti seled ti anak ta. Agyaman agta pinasangbay na. Pasensya kan. Awan sa bali apagkamanga. Umay kayon ta nakaluto akon. Nelly anak, agtugaw ka dinan. Mangan ka nga umuna sakbay amapan ka iti pagadalan. Inlutuan ka iti balon mo.
Agyaman nanang. O, Marshal, nakatakder ka mo ilat taditan. Agtugaw ka matin tamangan kan, sakbay amapan ka ijay talon. May kawak lang. San matarumbang aramidam daytoy? Pinasangbay ka lang ditoy. Tawan mo't tidaduma pagkamangam. Bay anak ko malatan nga aramidag dagitoy. Kas pang sulnit ko iti aduan nagbasbasulak. Ulit-ulitak tagkid daw iti pamakawan kada kayo. Aging ga amapakawandak. Ngam no sa andak amapakawan. Bay andaklat na kumamakipagnaad kada kayo. Kan ikarik. Pagserbian kayo. Gaputada kayo ti pamilya. Awanan sa bali. Ulitak. Pinasangbay da ka. Gaputawan sa bali apapanam. Kat addakan ka, no pumanaw ka, ngem saan da ka, apapapanawan. Saan na napimanaw ni Sandra, Mr. Lonely? Kat ininot met, anapukaw tigurak ken kuhana. Gapo ta impakita natin na laos, apa nagbabawi na. Naasikaso itan nga asawa. Iso amin ang agtrabaho iti balay. Kung kunakpaikit din no maminsan, at damat pagsayaatan tinapasamak, tanagnakam ti asawak. Tuy pagayam mo, Marshal. Marshal, pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Addaan ka, itinabalitukan apanagpuspuso. Gapo tanaasyan kapailang iti asawam, iti likudan ti inaramid na ken ka. Hanggang ita, kuna managbalbaliwan ti asawam. Ala, sapay la kuma, tagtultuloy yan deta apa nagbalbaliw na, kat saan nan nga uliten, ti inaramid na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagayam nagpailingad itinagan a Marshal, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, ni Mary Ann Nalika, kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag kita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Maricar iti San Fernando, La Union. Kastoy man ti konana, Dear Mr. Lovely. May saak a social worker. Kas tipikal a balasang at daanak iti kaayan-ayat. Kat makunak nga kingkin na awatan kami. Malaksid lang iti may sa abanag. Apakasaknan ni manang ko, amakunak, a black sheep iti pamilya. Adon tinayasidag kanya ka problema dagiti babae. Ngem ti problema ni manang ko, tijak maibirukan iti solusyon. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Maricar dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Makabanugmat ti mga sikaso kadagiti na duma-duma a problema. Amayas asidag kada tayo a social worker. Ay, wan nga rod. Inaldaw laangan nga daw umay a babae a mabiktima iti panagabuso dagiti asawa da. Ay. Ni, new number mo yung awawag. Mabit lang tas ang bata ka. Hello? Hello, ading. Ni manang muti na dayto. Oh, apay ngagsangsangit ka. Umay ka man dito'y itamot laang. At nang ipabarangay kanya. Pagtitinulungan da ko dito, Apay nga ipabarangay da ka. Basta umay ka dito, O, sige nga, Rod. Agpakadak lang ka ni Boss Mimana. Umay ka nga umay, Darasam. Wan, bye. Ada ka din ni Mami sa opisina na? Kasangsangpot na. Apay,
Asino dyan imawag ka? Ni manang ko, impabarangay da ka no. Ha? Mapanak pagpakada ka ni ma'am. Mapan ko kitaan no, anya tinapasamak. Si kapel natin makaamo dito ha. O sige. Imbag langit din kay Michael. Nagtalnada adagos ang paman anakita da ka. Mabaindakan ka Social worker ko naman. Kunada siguro awan kabsat ko a professional. Mangibabain ka talaga manang. Inreklamo na ka dyan, misis, tinakarelasyon mo. Amo nga da asawa na, ngam apay at tinutupampay laeng. Kasla saan ka professional nagsaso ka? Ay, awan bibiyang ko. Ngam apay akanayo na kastatyar aramidam. May kamanon alalakim dayta. Saan ka kadipay anapnag at talo ti anak mo kadagiti na duma-duma lalaki? Anya laengan ti ibaga dagiti tattao kan ka. Tasabali manen ti kadandanam. Adapay asawa na. Juan, sige, agungot ka. Di mo ngamin maawatan ti sitwasyon ko. Taanya ko matisaan ko ang maawatan manang. Agaramid kamot iti nasayaan. Saan apuro pa kaibabainan? Sige, isardeng mo dahi ti kotsem. Bumaba akon. Siyak pa'y ama ng mutiong tam. Sandak namin ang maawatan ka. Sige, bumaba akon! Oh, love. Apay asaan ka manan amatimtimag. Ha? Di mo matkutkutsin day ta in-order ko nga spaghetti kan cake. Kunak man numabisin ka. Adala parikot ko. Trabaho ka di? Saan? Dagiti ka di dadakil mo? Ni manang ko manan Ay, as usual. Isulat tamo ti pagparparikutam. Ket, anya man ang tinaramid na ita. Diyak kayat nga ibaga, kababain. Ay na, jak kayat anak kami suot ka, no kasangsango ka. Baya masulbaran ni manang mo ti problema na. Saan arumbang nga iraman na kapay. Cheer up, Maricar! Nasapaan na turog ni nanang mo, kaya't nakakumakasarita. Kanayon kamot ngaminen na marabian. Ay, ado amin ti asikasun mi itay di opisina tatang. Anya ka diti baga ni nanang. Dagiti apo ko na Apay ka naw, asaanan nga ipaspasyar ni manang mutina dito'y balay. Busy siguro ni manang Tina. At ang trabaho na aya. Diyak mo tatang. Awagan man, tao may namot ipasyar dagiti ubing dito'y balay. Wan tatang, mapan kon to pasyaran ni Jabalayda. Tapno ibagak day takan kuana. Si kagayam ti bagbagan ni Tina kabsat na profesional, ma'am. Ibagbaga na day takada kayo? Isu ti pangbutbuteng na kanyak, no singirak. Nga dakabsat na profesional amang idarom kanyak. Kasanumad ngamin, ma'am, day takabsat mo, nagrigat asingiran. Makiapapay no daduma. Pasensyaan nyo ni manang ko, manong. Pampanunutat nga rod, nupudno ka di nagkabsat kayo. Dakal tinagdumaan nyo iti ugali kan iti lang Manang ko, dua kami lang agkabsat. Wan gayam, adda ka di dita boarding house da, manong? Idi pala na minsan nga aldaw asana nagaw-awid. Imbatin san ni Tina dagiti anak na ijabalay ti gayem na. Impaw-awer na ijay. Ha? Napanan na. Diyan ka mo, kasta namet. Kanayon na pumanaw. Ipaw-awer na dagiti anak na iti sabali. Damag ko asumursurot ka dagiti boyfriend na. Tila ka nung pakisursurutan na lalaki. Jakmat nga rod maawagan. Tanagadumot a number 2 usaran na. Awan ka di asawa na. Talumat dagiti anak na. Kababain nga istoryaan ti biyag na dayta akabsat ko, manong. Sakat nagado ti tato iti bagina. Nagado ti aritos na. Kan inaldaw nga agsukat iti kolor ti buok na. Isong arod nga imayak, tapno umay ko ida kumustaan. Masya na ko na kadagiti anak na. Nagkukutong da. Nagduduma alalaki ti awid na dito Isupay deta ti jak pangayatan kadakwada. Pampanunutak nga rod, apapanawa kon iti papaabangak a kwarto. Diyak ko na sumbatan ti awag ni Ryan itay.
Napanak naman ni boarding house ni manang ko. Ngamjak mo't nasangputan. Maasyanak kan, friend. Dayjay samot amanang mo ti pakais-stress am launay. Wen nga rod. Nang runa tanaam mo nga ipaaw-awer ka no ni manang ko dagiti anak na kadagiti gagayem na. Unay daytan. Apay ngay. Panagkunak. Talaga asimurutan iji baro a boyfriend na. Jay ibagbagam a misis na tinangipabarangay kan kuana. Wen nga rod. Kunak no sininaan nan. Kasanungatan, no idarumdan ni manang mo, ay, maibalod ah. Dinak matdangdanggan, oray no bagbagaak. Siyak pa'y ti kaguran na. Anya ngay nga rod. Adamot nga Rodrick na nga agayat. Kunamin no graduaran idi. Saan mat gayam, tanagpasikog mat. Nakidan na iti boyfriend na. Saan na nagbayag? Nagsina da. Nager ka nung amin ni manang ko. Iso ka saan da nagkasar. Ipagarup mi asanan nga ulitan dahil nga inaramid na. Ngam na ulit manan iti may kadwa agundaway. Nasikugan manan. Nagsina da. Naulit manan. Nagsikog manan. Pinanawan dalatta. Kat ita, sabasabalin alalaki ti sursurutan na. Na yan tibiyag ni manang mo. Ay, talagaan nagadayo, tinagkidyatan nyo. Naema kan disente ka a babae. Idinto ta ni manang mo. Ay, Jack amo, naan niya tiyawag ko kan kuana. Nakasaritam ka din ni manang mo. Wan tatang, imbaga kon nga umayagpasyar dito kat itugot na dagiti anak na. Ay, kaano dayta? Tatang. Nay. Apay akas tatilangam? Adang amin dagiti ba nagasaan nyo nga amo maipapan ka ni manang Tina. Diyak kaya't amaamon ni nanang tada sakit na iti puso. Anya dayta? Sabali man ang tika relasyon na tatang. Katidakas na. Ipaaw-awir na iti sabali dagiti anak na. Ay, kunakon kay. Sana nga amaw ti agbalin nga ina. Dayta akabsat mo. Kasano nga roda ang dagiti anak na? Dayta nga rod ti kayat ko nga amuin. No sa dino ti ayanda. No kastamit laeng. Yawid mo dagiti ubeng dito'y balay. Tadatayon ti mga iwan kadakwada. Talaga asakit ti ulo ti ipapaay dayta akabsat mo. Perwisyo. Tatang. Isukat asaan na akayat ti umay dito'y balay. Tamo na ang makangagmanan iti sermon. Naglibak pa ila ang Ryan. Mapan ko ngamin alaon dagiti kakaanak kak ijigayam ni manang ko atina. Ala mo nida? Nakasaritak namin ijigayam na. Kayat nan nga adda mangala ka dagiti ubing. Tasan na kano idan ang maasikaso. Katsika. Maasikasom ka di ida? Ryan. Awan to pa'y ti panawan mo na makidit kanyak. Manmanuta pa yun nga agsarita. Kat no awagan ka, kanayon ka abisi. Sa ita, alaam dagiti ka kaanakam. Kasanong ti relasyon ta? Ituloy ta kadipay, wano saanan. Saan ka kumamot nga agsao iti kasta, Ryan? Anya nga ron ti kayat mo nga ramidak. Kidawak nga anusan nakpaila kuma. Aginggat ka ano ak nga gananos, Maricar. Aginggat masulbar tayo ti aparikot. Masulbar tayo ka di, nunimanang mo amis mo ti parikot. Jack maibaga no makaano sakpay, Maricar. Ha? Jack maibaga no makaurayak pay. Nayawid mo gaya man dagiti kaanakam iti balay dagiti parents mo. Wen, kaasi da nga ron. Nagkukutong da. Kat, ayan nga tan ni manang mo. Saan may amaawagan? Kaslaglemlemang. Di na kaya't amaamuan mino sa dino ti ayan na. At least, naalam mong dagiti kaanakam.
Naksayan ti pampanunutam. When ijayan balay ti pagyananda. Imbag lang adakad kadwa datatang kan nanang. When agaw awer da nga rudan Kayat damat, tapo ko da ida. Ay, when kayam, nakitam ka din jay profile ni Ryan iti Facebook na? Diyak pa'y nasangot ag Facebook. Apay, sino katanan di picture mi adwa ijay profile na? Picture na laangan ti profile na. Kitaam ngamin Kasla diyak kaya takitaan. Kan jay status na. Saanin nga in relationship. Anya? Single in searching ting kabil na nga status na. Una yan nagsakit adanggan na kita nga ibagbagam. Pasensya kan, friend. Nakitakmat ngamin. Ala, di ka nagladingit. Dali, ay sus, addan ti sumangpot a kliyente tayo. Unknown number manan. Sino nga ta dito hello? Apay nga nalam dagitian nako. Apay anaglaing kalaunay amakibiyang itibiyag ko, Maricar, ha? Manang? Agtrab-trabaho tap no mabiyag ko ida. Napanmukit di da inalan. No kayat mo ida nga alaan. Mapan mo alaan ija balay. Nagbastos kan? Sikati imay nangala. Sikati umay mangisubli kadakwada. Apay, mabutang ka nga agawid. Taddaman ang basol mo. Sino man ang tika relasyon mo? No adaman problema manang, di na kun awagan, taawanan bibiyang kuken ka. Pimanawan ni manang mo. Inala na amin na nagargarat na. Sana nagpakpakada. Nakitaklaan nga awanan dagiti gamit na idinaminsan ngal daw. Kasta ka di manong? Sana nagpakpakada tadakal ti utang na. Manuabulan sana nagbayad iti abang na. Sa dino nga tinapanan na. Jakmatan mo, ngem naibaga dagiti karubak, nga dalalaki nga imay anang kadwakin kwa na. Iso tinang bagkat kadagiti gamit na. At damat ka no lugan day jay lalaki. Jaka mo no asino manin day jay. Mano ka di ti utang na, manong? Bayamon, tinapatag kat pimanawan. Tanagkarot isakit ti ulok, kabayatan ti kadana dito'y balay ko. Kuntakem ani manang mo, Maricar. Uray no ad-adaywan na tayaw ti kabsat mo. Mangnamnamaak nga iti may nga aldaw kat makaamiris tumot laeng. Pimanaw mo't ka no ni boarding house na tatang. Sa dino nga iti napanan na. Awan mo't ti makaibaga. Ay, nabayag ajak nakasarita ni manang mo. Ajak pa yan nakitkita. Di na nga ta malagip dagiti anak na. Sapay la kumaatag balbaliwan tatang. Dua kami kininanang mo amang ikarkararag. Adumteng to ti aldaw ngagbalbaliw ni manang mo. Friend, nakita kayo kadagiti kakanakam iti Domingo iti may sa apart. Napan kami nagpiknik. Imay ka kuman Adamot ngamin ka-date ko iti day di agundaway. Kasta ka di? Intugot mo kumamot ni Ryan mo Anya Ryan, dinakto pa'y awawaganan. Ha? Kayat mo asawan? Awanan ti komunikasyon nyo? Idi naman na anayawid kung dagiti anak ni manang ko. Di na kon kontakan. Amangan no busy laeng met. Sikan ati mang kontakan kwa na. Amangan met, no kayat na nga ay aywam. Dito'y pa'y matigid ti baybay ti kayat maapagkitaan ta. Kaya't ko ngamin ang makapagsarita ta. Nadlaw ko alimang miiskan. Sino katampayan di profile picture mo? Nakitam gaya man. Nakapost pa yan dagiti agduduma a babae a kapit picture mo. Gagayam ko dagiti dadduma. Kan office mates ko mat dagiti dadduma. Kasta ka di? Kat, kumusta ni manang mo? Saan mi nga mo no sa dino ti ayan na? Ita,
Addan panawon mo amang biro kan kuana. Ryan, Panagkunak. Daytoyin ti umno agundaway. Tapno agwin na swastan. sika, no day tati desisyon mo. Aklunak. Addan sa bali ang nasarakak. Good luck. Nasayat man. No andan nasarakam asabali. Amok ngamin, asaan ka pa'y nakasagana ang makirelasyon. Taadda sa bali a prioridad mo. Mariknak payla ang ti saam, iti panagwin na suasmi kini Ryan, Mr. Lonely. Aging ka ita, saan payla nga agparparik na ni manang ko? Ngem ti pagsayaatan na, kadan nami dagiti ubing, kat naragsak, dagiti naganak ko. Dahito man ti kapadasak, to'y pagayam mo, Maricar. Maricar pagayam ko, mariknak ti panangipatag mo iti pamilyam, ken panangisakit mo kini manang. Banag asa na nakulon ti kaayat-ayat mo, anang gapuan na anang i-breakan ka. Sayang laeng, ta saan na ang na-appresyar dagita akalidad mo. Isu asaan mo at tagisayangan ti kaayan-ayat mo. Taaddan tudumteng, amas nasaysayaat, ken mas maikari para ken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan ang Maricar iti San Fernando, La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. In your nose kininsurat para iti script ni Elena Nudo, kaniti madireksyon, Virgie Bagley. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo ken ni pagayam Marie Chris iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Duan dagiti anak mi kinilakay ko, ngem kanayon kami latta nga agapa. Adu dagiti banag apagkontraan mi. Uray simple lang nga banag pagapaan mi. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Marie Chris. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Anyamat tanda ito inlutom asidaan, Marie Chris? Nakap-apgad mat! Day tati sindami kadagiti anak ta. Ay, Si kalaang mo tinagreklamo akas ta. talagamot ngamin anaapgad! Iti ko namkit di. Napili ka launay iti makan. Ay na, ang restaurant naklakuman sa ak nagawid. Diin ka mang restaurant. Ilutuan da ka lang arudan iti kanam. Agreklamo ka pa lang. Makapauma. Nagbuntog mo ti panagpataray mo. Ammumot amaladaw akon. Agreklamo ka manan, kat kita man nag-traffic. Naglikmot ka kumangamin tapno saan amat traffic dito yung main highway. Amo nga dagtiltiliw iti dayja banda. Kaya't mo amatiliwak kat agmultak iti dakkel. Anyat orasan ni. Maladawak manan. Sikan ti agmaneho. Papanamon nga ay, amumat ajak ammo tagmaneho. Hoy! Aldrin! Agsubli ka dito, oy! Ay na, nakamisuot ka manin asimrak dito'y office. Apay, ayan. Kasano? Nagapa kami manan kanila kay ko. Da kayo ang talaga. Kanayon kayong mitlatan nga agapa. Maumumak nga rudan. Sapay nakaungungat. Basit lamay bagak. Sintiran na. Ay na, lambing ang mat ngamin Amangan mat no kanayon ka nakakusila. Kasano ajak ko silapan? Kat naglay nga agreklamo. Di na pa'y mat ammo ti makisarita iti nasayaat. Unay kayon aya. Oh, data phone mo, agriring. Apay nga tanga umaw, awag man ang tibwisit a lalaki. Katsong batang ngamin
Oh, apay. Dalang damagag. Amumat nga adak dito yung office. Awag ka nga awag. Disturbo ka. Sige, saan man langan? Oh, nangig mo, friend. Kasjay kami, akanayon. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Talaga asan ang makadlaw na yung tao. Bukas kay wala Amo ka na na dyan kayo sa tikas to'y aking aklase asukan. isip. Ang pipigsan na kitin. Agkanda pa'y. Aguray ka man. mga pangako. Ne, sabi nga nindabot yung music. Nakadagdaga rin na ito ang music. Nagsakit itilapayag ko. Paborito ko tayo yung music. Nita, Anong sayat? inon naman. Tamis? Ay no. Oo. Padasam nga itaban ti music ko. Papabaan ka dito ilugan. Kasta? Isardang mo nga rod ta bumabaak. Ah, Isardang mo, kunak. bumaba ka? One. O sige. Ala, bumaba ka. Kat makamukan itibiyag mo. Talaga bumabaak. Bastos at talaga na ya tao. Imbabanak dito eh. Awan pa'y mat kabalbalayan. Kan, awan matatao iti na ito'y alugar. Hello, nanan. Ada ka din ni tatang dita? Da, apay aya. Ibagaman. Tao may naksukunan dito ng iba't tiyan kanyak ni Aldrin. Imbate na ka? Nagapa kami manon, nanang. Pakibagayo ka ni tatang. Tao may naksukunan. Sige. Ibagakan ko na. Agyamanak, nanang. Nagapa kayo, kanila kayo mo? Wen kunak lang arudan, tatang. Ulitan nyo pa lang matadamagan. Ay, manon na tawon nga gasawa kayo. Ang maging gaita, saan kayo pala ang anak ka-adjust? Nagregat akong pasan ti ugali ni Aldrin. Di mo pala mo akumpasan ti ugali ti asawam? Jakla ko man nakias asawa. Ay na, saan mo amay subli ti amay na? Ala, aglugan kan iti tricycle, ta itulod kan ijay balayaw. Daddy, kapay ngay. Awan matlangan niya mami. Tsaka mo ah. Saan ka di? Asigod nga kuy-kuyog kayo nga agawid iti malam. At ang amin na panan na. Ay. Ne. Daddy, adan ni mami. Intulod ni lolo. Ako ngagpaiso. Inaksabatan ni mami. Mami! Ay na, Rowen, anak ko. Lolo, apay asikatin nang itulod ka ni mami. Tatang, umunig ka pa'y agkapi ka pa'y. Ay, sana na. Ururayan nak ni nanang mo ijay balay. Saan ang makapanganday jay? No saan nakakalangan amangan? Lolo, dito'y kapay lang balay. Kwa, apaw ka. Tinasayaat. Mapan kayong tulangan pumasyar ijay balay kan ni ading mau. Wan. Sige, Lolo. Ulyan minto jay mulam abayabas. Ay katun adun tibungan na. Naluumdan kahit. Agur-uray kada kayo kan ni ading mau. Ket, anya ter aramidam. Ikagluton. Agluto ak, tapno uyawem tumanan. Daddy, mami, aga pa kayo manan. Saan, anak ko? Mabisin kami kan ni ading ko. Nangag mo. Mabisinan dagita anak mo. Sa anak nga agluto. Ket, anya nga iti ka dagita anak mo. Makaamukan Sigan ati agluto, Daddy. Mapantag buya iti TV, Rowen. Bay ang mga agluto ni Dadim. Umay ka na. Sana bali, nalaing nga agluto ni Dadim. Ay na, friend, ni Aldrin ti pinagluto. Tamok nga uyawan ng tumanan ti iluto.
Makapagsarita tangarod iti husto. Wen anya ayat ti ibagam. Ay na, friend, di nga min nakautangan ta, agsingsingiran. Ha? Ay, wen anya. Panagbabayad gayam manan. Wen, kat na ibagala kanyak, amano abulanan asaan ka nagbaybayan. Pudno dayta. Kasano? Nagadumot nga mi ti binayadak. Kuryente, internet, danom, kan, syempre, ti allowance dagiti anak ko. Kat di nga isweldo ni Aldrin. Kukwa na laang mo. Diyak daw dawato. Taaga pa kami laang. Kasta ka di. Kat anya ngay nga rod ti ibagak ije nakautangan ta. Ibagam. Basta, agbayad ta. Friend, talon abulan asaan ka nakabayad. 15,000 ti bayadam ita abulan. Ay na. Pangalaak ngay nga ta iti kasta agatad. Ay na, kayat ko na ito inluto ni Daddy asidaan tayo, mami. Ay kat nasayaan tapno makapangan ka iti natan. Natang pailaang detain lutok. Angam kitamet. Kay kayat dagiti anak ta. Wunon. Nalaing kan nga agluto. Sika ngay. No agluto kay tinateng, no saan a half cook, overcook met. Ay no, agsao ka pa lang iti kasta. Sige, saan akon nga agluto apulos? Ne, abay, di matrabahom ti agluto? Saanan tas si kalangan ti para luto dito balay. Agin lalaing kamot. Saan na kami ka di nga itulod iti balay dananang kantatang, Aldrin? Maturugak, masadutak nga agdrive. Unay kamutan. Kasadut mo matla aminan. Kakaiso na Sabado ita. Pag inanaandak mat Ay, sadut. Sadut ka talaga. Sige, ibagampay da ita at adda sumadutak. Ay, sana bale. Adumot ka ti tricycle apagluganan mi. Saan da ka kasapulan? Apay ngay, asaan asimorot ni Aldrin kada kayo? Aw-awisak, nanang. Ngam di namot kayat. Maturog kanulaangan. Kanayon kayo kadi nga agapa? Jak ilibak, nanang. Nagmadimot ngamin ti ugali na. Apay ngay da kami kanitatang mo. Sipod nagasawa kami. Nga aging nga ita anataangan kami. Kat manmano kami nga agapa. Nagtalinaad ti respeto me iti tunggal maysa. Ay nananang, saan nga amon ni Aldrin ti sao a respeto? Kontraan na amin akayat ko. Amin nga ramidak, madi para kankwana. Iso abay-bay akmot nga ramidan na ti kayat na. Isukat nga ado ti agsisina nga agasawa, gapo iti dayta. Kayat ko nga rudan asinaan nanang. Maumuma akon iti kasjay nga ugali na. Naunat kan sa ngamin unay kanila kay mo, Marie Grace. Isu akas jay ti ugali na. Anya anaungat. Iso ati